Bon dia pueblo di Dios, hopi bendicionnan pa bo y henter bo famia. Awor nos ta akinan pa nos realisa e oracion di tres ora di marduga. Y nos ta di nos marduga di oracion aki na nos Iglesia Universal na Boneiru, pasobra Dios a duna nos fe pa nos por busca den dje e solucion pa cualkier problema. E Palabra di Dios ta bisa ku e ta bai kura nos tera. Nos ta akinan pa nos pidi Dios yudansa pa e kura Boneiru, pa e kura tur hende ku a wòrdu kontagiá ku e vírus di korona. Nos ta bai pidi Dios pa hasi e vírus i e malesa ei sali for di Boneiru, hala leu for di Boneiru. Aki mi ta na Boneiru i aki na Iglesia Universal di nos dushi isla di Boneiru pa hasi e orashon. Mi tras e petishonnan di kada pueblo, di kada persona, petishon di fe, petishon di e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru pa nos por pidi Dios judansa i pidi Dios E sanidad i bendicion. Amen. Anto abo hunto cu nos ban awor papia cu Dios, pidi Dios judansa. Nos di dos oracion di nos marduga di oracion. O Dios i Tata poderoso, Dios di Israel, abo ta esun, mi Tata poderoso, cu por libra nos. Mi Señor no tin remedi, no tin dokter cu tin e poder sobrenatural pa cura nos. Abo so, mi Señor, tin e poder den bo man. Anto, mi Señor Jesus, acepta awor aki nos di dos oracion di nos mardugá di oracion. Mi tras, mi Señor, riba e altar e peticionnan di e pueblo cu ta desea Wak e imposibel den nan bida. I aki, Señor, nos ta ku e fe. Nos ta saserdotenan di Señor. Aki mi tata riba e isla di Boneiru. I nos ta buska bo, Señor, e favor di Dios, e fabor di e nos Cristo Jesus. Nos tin piká, nos tin, Señor. Nos tin fayo, falta, nos tin, Señor. Mi ta pidi bo, Señor, tene misericordia di nos. Pordoná-nos, wak-nos ku wowo di miserikórdia, Señor. Tene kompashon, Señor Jesus, di kada un di nos. Nos no ta perfekto bo dilanti, pero nos ta hasi el esfuerso tur dia, tur dia, pa nos hasi, mi Tata, loke bo Palabra ta manda-nos. Pero mi Señor, bo Palabra tambe ta bisa cu si nos ta busca bo den oracion, si nos busca bo, mi Tata, den oracion, Señor ta bay pordona nos y Señor ta bay cura nan tera, nos tera ta Boneiru awor aki, Señor. Drama bo poder, Señor. Basha riba nos e poder di shelu pa cura, Señor. Cura mi, Señor, Boneiru di tur e malesanan, mi Señor. Haci awor aki, mi Tata, bo poder pasa riba nos isla pa cura, mi Señor, pa haci e coronavirus bai leu for di akinan, Señor. Manda angelnan ku spada di kandela, Señor. Bai ku bo poder mishi, touchi, mi Señor, e kurpa di esnan ku a wòrdu kontagiá. Na unda nan ta, kaminda nan ta, mishi ku nan, touchi nan, Señor, pa kurá, pa kita for di nan kurpa e malesa. Kura nan, Señor, i no permití e vírus aki, Señor, plama riba e isla. No, no, mi Señor, no, mi Tata. Manda angel, mi Señor, pa protehá Boneiru, Señor. Oh, mi Señor, e diabel ke aprovechá di esei pa hasi e pueblo aki bibá den un bida di teror i miedu, Señor. Pero esei no ta bai sosodé. Manda bo poder awor, Señor. Hasi, mi Tata, bo poder protehá e Boneiru, Señor, i e pueblo. pueblo di Iglesia Universal ku ta wòrdu yamá bo nòmber, Señor, ku ta buska bo den orashon. Ah, mi Señor, ainda ku nos no por ta reuní komo un pueblo di fe, pero mi Señor, ainda na kasa nos ta sklama na bo, ainda na kasa, na trabou, un pueblo ta buska yudansa, Señor. Anto, mi Señor, fortalesé bo iglesia. Hasi bo iglesia, mi Señor, ta fuerte den e momento aki, Señor. Bishitá e obreronan di bo iglesia, e hóbennan, e grandinan di bo iglesia, kada miembro, Señor, di bo iglesia, kada persona ku ta perseverá den orashon, ku ta bin akinan na bo kasa, ta pone plan di pia aki, Señor, djabièrnè, djarazon, djadumingu, djaluna, Señor, kada dia ku nan ta buska, Señor, judansa, kura nan, esnan ku a pidi orashon, Señor, pa sanidade, pa salú, hasi bo Spiritu, Señor, ta ku nan, no permití e kurpa di nan, Señor, risibí niun malesa, hende ku ta sinti kosnan straño riba e kurpa, sea kurá awor aki, Señor, sea kurá awor aki, mi Señor. Nos no ta un pueblo ku ta bai hala atras, no, Señor, nos ta lucha pa preserbá nos alma. Bendishoná bo iglesia aki na Boneiru i rond di mundu. E Iglesia Universal, Señor, ta bai ta e lugá di vitória, e tèmpel di milagernan, Señor. Nos ta bai buska teme, Señor, e vitória yega. Mi no ta bai hala atras ainda ku mi kurpa, Señor, ta kansá, pero mi Fé, espírito ta alerta, espírito ta perseverá, bendishoná e famianan na Boneiru, bendishoná, Señor Jesus, e mensahe di Evangelio, ora nos ta den e programa di radio, via nos página di Facebook, na unda nos orashon ta yega, por yega bida, Señor, por yega ánimo, Señor. Hasi awor aki un pueblo fuerte, mi Tata, ta vitorioso. Nos ta fuerte, mi Señor. Ma bo palabra ta bisa, laga bisa, laga e debel bisa, mi ta poderoso. Nos ta poderoso den fe, nos ta fuerte den orashon, Señor. Mi Tata, kada petishon ku ta mi tras, Señor, kada petishon, Señor, kontestá. Akinan tin petishon di mama, di tata, di pareha, di kasá. Mi Señor, aki tin petishon di sanidat, di liberashon, di prosperidat. Prospera i transforma bo pueblo. Asina e petishon ta riba e altar. E kandela ku ta sali for di altar por tra trese vitoria. Aseptá nos di dos orashon di mardugá. Duna nos forsa, Señor. Duna nos forsa i ánimo. Bo Palabra ta bisa ku tempu duru, difísil ta na kaminda i nos mester ta fuerte. Boneiru, Señor, Boneiru mester di Bo, Boneiru mester di judansa. Mi ta entregá mi di dos orashon den Bo man, i Boneiru i e pueblo di Iglesia Universal den Bo man. Amén. Danki, Hesus. Amén. Sea bendishoná, pueblo. Nos a kaba di hasi nos di dos orashon di mardugá, tres ora di mardugá. Awor nos ta bai prepará nos pa e di tres orashon mitar di seis ora di mainta. Amén. Dios bendishoná bo. Sigui firme. E vitoria ta di nos.